Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Ya, tëëkɛ thul mi di̱t mi ca lɛ nɛn rɛy wec kä Jubɛ. Dee kɔn pal kɛ kui̱ Jubɛ, kɛ kui̱ gan kɔn ti thi̱n, kɛ ŋäc kɔn tin tuɔɔk thi̱n rɛy muɔ̱n Jubɛ. Mi lɔ nɔ thul ɛmɔ kɛ ta̱a̱n dee puɔt kɛ jɛ. Cɛ ni tin thil duɔ̱ɔ̱r. Kä kui̱ dee kä dhɔaaran kɛɛliw cɛ kɛ dee jek. Dee thul ɛmɔ dee pek puɔ̱ny nɛɛni tin ci rɔɔdiɛ rialikä kɛ kui̱ dak dhɔaaran kiɛ dak wecdan kɛɛliw. Kɔn ruac ɛmɛ la lat kɔn diaal kɛ ɣöö dee ni Kuoth pal. Kɛ ɣöö cäŋ ni mëë ci wec la wec Israel mëë cɛ dueeth nhiam Kuɔth, ci wut mi cɔal i̱ Daniel wee gua̱di̱n. Ɛn mɛn bä la̱r ji̱ ji̱n Kuoth. Lɔcdi kɔc kɛ dueerkä kɛnɛ dueer nɛɛni kɔ. Mɛn bi kɔn ɛ pal ɛ kui̱ nɛɛni tin la gaat ti nyin tiaani tin te rɛy muɔ̱ɔ̱n Jubɛ. Ɛn nɛmɛ ca lat ɛ tany ti kɛɛl ni kɛ kɔn ni̱ni tëë ci duɔth jɔk. Ɣöö tëëkɛ thul mi di̱i̱t mi bi puɔt rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Jubɛ. Ɛn thul ɛmɔ bɛ duël wuɔ̱p. Kä bɛ jɔɔc bɛ ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ ya̱r. Kä bɛ kɔmpɛn rɛy Jubɛ bɛ kɛ ya̱r. Mi lo̱n nɔ nɔmɔ ci tany ti kɛl ɛ lat kɛ kɔn ni̱ni tëë ci duɔth jɔk. Cɛ kulɛ lat ni lo̱ da̱a̱ walɛ. Kɔn ruac ɛmɛ kɔc la lat kɔn kɛ kui̱ kɛ ɣöö banɛ pal kɛ kui̱ gan kɔn kɛ ɣöö ci thul ɛmɔ kɛ dee jek. Dee jiäkni ni tin rɔ̱ŋ kɛ ɣöö nööŋ kɛ thul kɛ kui̱diɛn. Cɛ ruac ɛmɛ dee lat jɛ mɔ. Kamnɛ jɛ kɛ rɔɔdan kɛɛl, bia te mal.